arglwydd yn gyfiawn yn ei holl ffyrdd, ac yn ffyddlon yn ei holl weithredoedd. Mae'r arglwydd yn agos at bawb sy'n galw arno, mewn gwirionedd. Llefarodd fy ngenau foliant yr arglwydd, a bydd pob creadur yn bendithio i enw sanctaidd, byth bythoedd. Ystyn croeso i'r hoedfa prynhawn yma. Mae'n braf eich gweld chi. Gwybod bod llawer iawn o bobl i ffwrdd. Croeso mawr i chi sydd wedi gallu dod ynghyd fel hyn. Fel dwedais i bore yma, does na ddim cyhoeddiadau, does na ddim cwr gweddi nos Mawrth, na dim un o'r gweithgareddau arferol sydd gan yr eglwys oherwydd pawb, nid pawb, ond llawer iawn o bobl i ffwrdd o'r wythnos hon. Ond fe fydd na oeddawon sy'n nesaf, os ti wedi mynd, gydag emyr yn ei harwain nhw, bore a hwyr. Ewch i ni weddio gyda'n gilydd. Diolch dy fod ti'n gyfiawn yn dy holl ffyrdd. Diolch dy fod ti'n ffyddlon yn dy holl weithredoedd. Diolch dy fod ti'n agos at bawb sy'n galw arnat. A'n braint ni heno yw galw arnat. Dy ddoli di un genau lefaru moliant yr arglwydd. Yn gweddio am gymorth yr ysbryd glân i fedru gwneud hynny o waelod calon. Lles i ni ac clod i'th enw mawr dy hun. Yn enw Iesu Grist yn gweredwr. Amen. Yn mynd i ganu emyn gyda'n gilydd. Yn y llyfr, rhif 62. 62. Mewn trallad at bwy yr af ar ddwyrnod tywyll di. Fel sy'n dod i bob un ohonyn ni yn ein tro. Mewn dyfnder, beth awn af? Ar tonnau dau ti? O fyd, yn awr beth elli di? Nesau at ddiw sydd dda i mi. Anfadal hynod yw gwrthrychau gorau'r byd. A'i gysur o bob rhyw siomedig yw i gyd. Rhaid twyll ei wyn a swyn ei fri. Nesau at ddiw sydd dda i mi. Rhif 62 yn y llyfr. am ddarllen o ail lyfr Chronicle, pennod 15, gan ddechrau yn yr adnod gyntaf. Daeth ysbryd Duw ar Azariah fab Oded, ac fe aeth allan i gyfarfod Asa, a dweud wrtho,
Asa yn frenin ar Juda. O Asa a holl Juda a Benjamin, grandewch arna fi. Bydd yr arglwydd gyda chwi, os byddwch chwi gyda gef. Os ceisiwch ef, fe cewch. Ond os cefnwch arno, bydd yntau yn cefnu arno chwythau. Am amser maith bu Israel heb y gwir ddiw, heb y ffeiriad i'w dysgu a heb gyfraith. Yn ei trybini, dychwelsant at arglwydd ddiw Israel a'i geisio, ac ymlygodd yntau ei hun iddynt. Yn y cyfnod hwnnw, nid oedd heddwch I neb yn ei fywyd beunyddiol, am fod trigolion y gwledydd mewn yn rafael parhaus, dinistryd cenedl gan genedl, a dinas gan ddinas, am fod Duw yn ei poeni a phob afloedd. Ond byddwch chi, Asa, byddwch chi yn wrol. Peidiwch a llais I dwylo, oherwydd fe gewch wobr am eich gwaith. Pan glywodd Asa y geiriau hyn, sef y broffwydoliaeth gan Asaria fab Oded, y proffwyd, fe ymwrolodd. Ysgubodd ymaith y pethau ffiaidd o holl wlad Juda a Benjamin, ac o'r dinasoedd o enilloedd y mynydddir Ephraim, ac adnewyddodd allor yr arglwydd, a safau o flaen porth teml yr arglwydd. Gadewch I ni weddio eto gyda'n gilydd. Diolch am dy air di. Diolch am dy air awdurdodol, anffeiledig. Diolch am dy eiriau wrth Asa gynt. Bydd yr arglwydd gyda chwi, os byddwch chwi gyda ef. Os ceisiwch ef, fe cewch. Ond os cefnwch arno, bydd yntau yn cefnu arno chwythau. Helpa ni o Dduw I gymryd y geiriau hyn o ddifri. Pob un ohono ni yn unigol yma heno. A dyma'n gweddi ni dros yr eglwys yma yn gyffredinol, ac eglwysi ein gwlad hefyd, a bydden nhw I gyd, I gyd, yn dy geisio di ac yn dy gael. A bydden nhw I gyd yn dymuno rhodio gyda thi ac agosau ata ti. Yn ni'n ymwybodol fod dy air di yma yn sôn am y sefyllfa yn Juda, am amser maith bu heb y gwir ddiw, heb y ffeiriad i'w dysgu a heb gyfraith, ac yn teimlo'n aml o ddiw, mae dyma yn sefyllfa ni yng Nghymru. Diolch am bob eglwys sydd yn cynnal tystiolaeth I Iesu Grist. Ac eto rydyn ni'n ymwybodol iawn o'r aniwioldeb sydd yn rhemp yn ein gwlad. Trigger ha wrthym felly. A wnaed I godi dynion o'r newydd I arwain dy eglwysi di. A wnaed I godi o'r newydd, genhedlaeth newydd o dystian I Iesu Grist yma yn y wlad hon. Ni'n gweddio y bydde di yn trigger hau wrthym, a bydde di yn ymweld â ni trwy dywallt yr ysbryd glân arno ni fel y ti wedi wneud, droi o'n lawer o'r blaen. O ni brofi gwaith yr ysbryd glân yn helaeth ac yn awdurdodol yn ein plith ni unwaith eto. Dyn ni yn cyflwyno I ti y gwahanol ymdrechion sydd ar hyn o bryd I ddwyn tystiolaeth I Iesu Grist. Ni'n meddwl eto am y dystiolaeth yn yr Eisteddfod, am Gwydion y Catrin yn arbennig, wedi eu cynnal nhw, eu harwain nhw, eu bendithio nhw,
meddwl am Wyn yno hefyd yn siarad. Yn ei gweddio y bydd yn cyd Gymru yn dod i weld ei hangen. Yn dod i weld ei hangen am wyredwr. Yn dod i weld ei hangen am Iesu Grist. Yn meddwl am Morris y Gemrys hefyd, yn unmych y pysgod gyda amgyrch y traeth yr wythnos yma. Bendithio nhw hefyd yn dy ras. Ac awn wedi baratoi calonau ar gyfer y gwersylloedd Cymraeg wythnos nesaf. Bendithio rhaini o ddiw, lles pobl ifanc yn glad. Yn ni hefyd yn gofyn am gael ymateb yn iawn i'th eiriau wrth asa. Byddwch chwi yn wrol, peidiwch a llaisi dwylo. Yn ein ymwybodol iawn ein bod ni am bob math o'r ysymau yn gallu llaisi dwylo. Helpa ni i fod yn wrol, i ymwroli dros Iesu Grist, i fod yn ffyddlon iddo fe, yn gyson yn hymddygiad, yn geiriau, yn gweithredoedd, yn meddyliau, y cyfan yn dwyn tystiolaeth iddo fe. Yn ni'n cofio am y rhai sydd falle mewn peryg o laisi dwylo oherwydd gwendid corff. Yn ni eto yn cyflwyno Magwen i ti, ac Ann, ac Eryl, a Ceinwen Swan hefyd yn yr ysbyty. Yn ni gosod nhw yn dy ddwylo tadol di ein tad. Pwy sydd gennyf yn y nefoedd, ond tydi. Ti yw ein creawdwr ni, ti yw ein cynhaliwr ni, ti yw ein gwaredwr ni yn Iesu Grist. Dyn ni ddim yn dymuno neb arall ond tydi. Cyflwyno yn yr oedfa hon i ti nawr felly, gan ofyn am dyfendydd arno ni bob un ohonom. Clod i Iesu Grist. Amen. Iawn ni, gan ni eto, 134 yn y llyfr. Pwy ych chi'n dewis? Rwy'n dewis Iesu, a'i farwol glwyf. Yn frawd a ffriod i mi mwy. Rwy'n ei ddewis ef yn arweinydd. Rwy'n ei ddewis ef yn ben. Fe yw'r unig un a fedr fy nwyn o'r byd i'r nefoedd wen. Dewch i ni godi a chanu 134 yn y llyfr.
Psalm 73. Cyfeirius bod yma at lyfr Dr Martin Lloyd Jones ar y salm hon, Faith on Trial. Meddwl am Asaf y salmydd drian, oedd wedi mynd i ddryswch mawr trwy sylwi ar gyflwr y rhai aniwiol oedd yn llwyddo ac yn llywyrchus ym mhob peth, a gyntaf popeth yn mynd o'i le yn ei fywyd ef. Ac yn dod i'r fan, wel, beth yw'r pwynt? Beth yw'r pwynt ceisio bod yn ffyddlon i Dduw? Dim ond colli allan ydw i, ym mhob ffordd. Adnod 13. Yn gwbl ofer a cedwais fy nghalon yn lan. Wedi ceisio cadw fy nghalon yn lan, wedi ceisio byw bywyd sanctaidd yn hollol ofer, yn ddim pwynt. Ond fe ddaeth i weld bod ei agwedd yn gwbl anghywir. Ac bu'n edrych bod yma ar adnod 25, fe ddaeth i'r fan lle oedd yn gallu dweud, pwy sydd gennyf yn y nefoedd ond tydi. Ac fe'n mynd ymlaen yn y salm, yn adnod 28, ond da i mi i bod yn agos at Dduw. Pam mae yn dda bod yn agos at Dduw? Rhaid mi ddweud un gair fan hyn, mae William Morgan yn well. Eto, heno. Nesau at Dduw sydd dda i mi. Mae bod yn agos at Dduw yn rhywbeth goddefol. Ych chi ddim yn neud un byd, mae just, ych chi'n gorwydd yno yn agos at Dduw fel petai. Tra mae William Morgan wedi gweld rhywbeth gwahanol, rhywbeth gweithredol. Nesau at Dduw, mae yn dda mod i yn gwneud yr ymdrech i nesau at Dduw. Nid jyst gorwydd yn dawel, ond nesau, gwneud rhywbeth amdano fe, agosau at Dduw. Nesau, fel canon ni yn yr emyn cyntaf, nesau at Dduw sydd dda i mi. Pam? Wel, gai grymu nifer o'r ysymau o'r salm ei hun, ac rwy'n meddwl bod nhw'n bwysig i bob un ohono ni sydd yma heno. Yn y lle cyntaf, wrth agosau at Dduw, rydyn ni'n dod i ddeall reality. Deall reality bywyd. Deall pethau fel maen nhw mewn gwirionedd. Chi weld, ar ddechrau'r salm, roedd llwyddiant yr aniwiol a'i gyflwr trienus, ef, wedi peri dryswch iddo, wedi peri gofid iddo. Dwi'n yn deall, nid fel hyn dylai fe fod. Doedd dim byd yn gwneud synwyr. Mae'n sôn yn adnod 22. Yr oeddwn yn ddwl a di-ddeall. Roedd wedi crwydro oddi wrth Dduw, a doedd dim byd yn gwneud synwyr iddo. A dyma ddisgrifiad o rywun sydd yma heno tybed. Ond be ddigwyddodd? Adnod 17. Nes i mi fynd i gysegr Duw. Pan mae'n mynd i gysegr Duw, pan mae'n troi yn ôl at Dduw, pan mae'n agosau at Dduw, yn sydyn iawn, mae'r darnau yn cwmpo i'w lle. Mae popeth yn dechrau gwneud synwyr. Nawr mae e'n dechrau deall reality bywyd. Nawr mae'n dechrau gweld popeth o bersbectif
Diw. Nid o'i bersbectif ef, o drian ohono fi'n cael bywyd anodd, a mae'r bobl a niwiol yn cael bywyd braf, ac yn y blaen. Na. Unwaith bod nesau at Ddiw, mae'n gweld popeth o bersbectif Ddiw, sydd yn gwedd newid yr holl sefyllfa. Mae'r syniad o bersbectif yn eithriadol o bwysig. Alla ddim meddwl am enghraifft yng Nghaerdydd, felly gai fynd â chi i Aberystwyth. Ych chi'n dod allan o'r orsaf trene, a beth sy'n wynebu chi? Chydig o dyfarndau, siop fetio, a chi'n meddwl, beth yw'r lle hwn? Beth yw'r lle hwn? Lle di-rain, di-lewyrch. Ond wedyn, ych chi'n cerdded ar hyd ffordd y môr, a chi'n dod i'r prom. Ac yn sydyn am eich perspektif chi yn newid. Ac mae'r môr yn ymestyn o'ch blaen chi. Ac wel, dyw Aberystwyth ddim lle cynrwg wedi'r cyfan, ynddo? Rwy'n credu byddwn ni'n gallu mwynhau byw yma. Ac wedyn, ych chi'n mynd i ben draw y prom i'r graig lais Constitution Hill, Consti, i chi a fi, ynddo? Ych chi'n mynd lan i ben Consti, a chi'n edrych yn lawr. Waw! Waw! Y môr yn ymestyn mor bell a gallwch chi weld. A'r cyfeiriad arall, y bryniau yn ymestyn mor bell a gallwch chi weld. A thre fach Aberystwyth yn ymnythu yng nghanol y bryniau ac yn y blaen. A chi'n meddwl, wel, dyma le braf i fyw. Pwy yn ei iawn bwyll fydd yn dewis symud o Aberystwyth? Mae'ch perspektif chi wedi newid yn llwyr. Dyna ddigwyddodd gydag Asaf yn y salm yma. Ydy ni'n gweld pethau o bersbectif Duw. A'i rheswm dros ein gyfidiau a'r cyfnodau pan ni'n ddigon anhapus, a'n hygweddau negyddol ac yn y blaen, yw ein bod ni ddim yn deall, bod ni ddim yn gweld pethau o bersbectif Duw. Ni'n gweld pethau o bersbectif ein syniadau ni, a'n teimladau ni, a'n profiadau ni, ac os mae rhaid ni yn tynnu ni lawr i'n lefel ni, yn hytrach na bod ni'n mynd lan consti fel petai, ac yn gweld popeth o bersbectif Duw. A'r gwir yw bod ni ddim yn byw yn ddigon agos at Dduw mewn gwirionedd. A'r gwir yw ein bod ni'n gweld popeth o safbwynt ni, o safbwynt dynol. Ydyn ni'n gweld popeth yng ngoleuni gair Duw. Mae gan C.S. Lewis ddyfyniad diddorol iawn. I believe in Christianity as I believe that the sun has risen. Not only because I see it, but because by it, I see everything else. Trwy Gristnogaeth, trwy air Duw, trwy bersbectif Duw, mae'n gweld popeth yn iawn le. Dyna oedd problem Asaf ar y dechrau. Mae'n dda i ni nesau at Dduw mwyn deall yn iawn, mwyn deall reality yn iawn, mwyn deall reality bywyd yn iawn. Heb nesau, byddwn ni fel Asaf yn rhan gyntaf salm, mewn dryswch, a phenbleth, a gofid, ac yn methu wneud synwyr allan o ddim byd. Dim byd yn wneud synwyr, ynddo? Mae yna rhywbeth arall wedyn, sef
Y diwedd, y diwedd. Mae yn dda nesau at Dduw oherwydd y diwedd. Fe yw'r un sy'n medru ein hachub ni rhag diwedd yr aniwiol. Dyna sydd yn dod yn adnod 17. Nes I mi fynd I gysegr Duw, yno y gwelais ei diwedd. Ac adnod 27 wedyn. Yn wir fydd y fethu'r y rhai sy'n bell oddi wrthyt, a byddai'n dinistio'r rhai sy'n anffyddlon I ti. Dyna'i diwedd nhw. Ac mae'n bwysig iawn iawn ein bod ni'n cadw yn llygad ar y diwedd. Rhaid blynyddoedd yn ôl, dyma Iwan yn prynu DVD I mi. Cymru yn chwarae rygbi yn erbyn Lloegr. Ac os mi moyn chwerthin, fi'n troi yn ôl at y DVD, ac mae'n rhoi boddhad mawr I mi. Hanner cyntaf, Cymru ymhell ar ei hôl I. Ac mae'r sylwebyddion yn canmol Lloegr i'r cymylau, ac yn lladd ar Gymru anobeithiol gwael. Ydw i'n digaloni pan fi'n gwylio? Na. Achos fi'n sy'n gwybod beth sy'n digwydd yn y diwedd. Achos pan ddaw yr ail hanner, wel mae dim bach yn debyg i'r hanner cyntaf I ddechrau. Lloegr ymhell ar y blaen. A wedyn, mae Cymru yn sgorio. Ac mae sylwebyddion, wel, dim bach yn nawddoglyd, wel, war y teg, rhyw wobr gysur fach I Gymru, ynddo. Ac yna mae Cymru yn sgorio eto. Ac mae sylwebyddion, maen nhw'n dechrau baglu dros I geiriau wedyn, ynddo. Ond, wel, war y teg, oedden nhw wedi rhoi mach o ymdrech mewn, maen nhw'n heiddi mach o lwyddiant oherwydd I hymdrech. Ac wedyn mae Cymru yn sgorio eto. Ac mae'r sylwebyddion, dyna pan fi'n chwerthin, mae fel comedi. Maen nhw'n gorfod bita I geiriau. Yn hytrach na lladd ar Gymru, yn nawr maen nhw'n gorfod canmol Cymru. Yn lle canmol Lloegr i'r cymylau, maen nhw'n gorfod lladd ar Lloegr. Mae'r cyfan wedi troi rownd. Ac yn y diwedd, syndod mawr i'r Cymru, rwy'n credu, Cymru sy'n ennill. Cymru sy'n ennill. Dyna'r diwedd. Does dim cymaint o ots beth yw'r sgôr ar hanner amser. Wel, mae ots, wrth gwrs. Mae'n fynegiant o sut mae'r gêm yn mynd. Ond nid y sgôr ar hanner amser sydd yn bwysig. Yr hyn sydd yn bwysig yw y sgôr ar y diwedd. Dyna sy'n dangos pwy sydd wedi ennill a pwy sydd wedi colli. Ac felly mae gyda y diwedd fan hyn, ynddo? Mae Asaf yn edrych ar yr aniwiol ac yn gweld I llwyddiant a'i llewyrch ac yn y blaen. Ond dim yn hanner amser yw I. Pa mae'n styried, pa mae'n mynd i'r cysegr, pan mae'n gweld I diwedd nhw, mae'n gweld pethau o'r safbwynt cywir. Adnod 12, diwedd adnod 12. Maen nhw bob amser mewn esmwythyd ac yn casglu cyfoeth. Felly mae ar hanner amser, ynddo? Maen nhw'n cael amser gret. A ddim yn malio dim am Dduw. Ond adnod 27 wedi darllen yn barod. Y diwedd. Yn wir fydd y fethu'r y rhai sy'n bell oddi wrthyt, a byddi'n dinistio'r rhai sy'n anffyddlon I ti. Dyma beth braf I sôn am gosb Duw. Ac eto dyma neges y Beibl.
bydd Dyw yn cosbi y rhai aniwiol. Bydd Dyw yn cosbi y rhai sy'n gwrthryfel yn ei erbyn. Bydd Dyw yn cosbi y rhai sydd ar hyd i bywyd yn ei anwybyddu ef, yn ei wfftio ef, yn ei gau ef allan o'i bywydau. Cofio am eiriau Iesu Grist, yn yr Efengylau. Matthew 25. Bwriwch y gwas diwerth i'r tywyllwch eithaf. Bydd yno wylo a rhincian danedd. Ac fe ar rhain ymaith i gosb tragwyddol. Iesu Grist sy'n dweud y pethau hyn. Dyna'i diwedd nhw. Dyna'i diwedd. A dyna'r diwedd rydyn ni'n ei heiddi oherwydd ein pechod. Sut mae dianc? Nesau at Dduw sydd dda i mi. Mynd at Dduw, fel Thomas William yn yr emyn mawr bore yma, ynddo? Wrth flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. Dwi'n yn heiddi dod yn agos. Dwi'n yn deilwng o gael dod yn rhy agos at y ti oherwydd fy mhechod. Ynddo? Cyffesu yn pechod. Cyffesu yn bod ni yn heiddi barn Duw. Ond cydio yn Iesu Grist fel yr unig waredwr. Mi glywais gynt fod Iesu a'i fod e felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriad mawr fel fi. Dyma ngobaith, dyma fy unig obaith. O derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy. A maddau'r holl anwiredd heb gofio'r camwedd mwy. Gofyn am drigareth a cheisio trigareth yn Iesu Grist. Bwrw ein hunain yn gyfan gwbl arno ef. Sgyda ni ddim haeddiant, sgyda ni ddim tailyngdod. Tybed a fydd tailyngdod yn yr Eisteddfod yr wythnos yma gyda'r gader a'r goron ac yn y blaen, ynddo? Mae yna rhywbeth o siom yn does, pan does o ddim tailyngdod. Does gyda ni ddim tailyngdod, ddim haeddiant, ddim daioni, ddim byd i frolio amdano, ger bron Duw. Y cyfan allan ni wneud yn wyneb y diwedd yw nesau at Dduw a gofyn am drigaredd yn Iesu Grist. Ond y drydydd peth, diogelwch. Mae'n dda i ni nesau at Dduw oherwydd y diogelwch sydd yn Dduw. Adnod 28, da i mi bod yn nesau at Dduw sydd dda i mi, a rwyf wedi gwneud yr arglwydd Dduw yn gysgod i mi. Yn gysgod i mi. Mae Duw yn gysgod rhag barn, oherwydd mae e wedi tywallt i farn ar ei fab ei hun ar y groes. Ac mae pob un sy'n credu yn y mab hwn yn ddiogel rhag barn Duw. Ond mae'r Cristion hefyd yn ddiogel yng nghanol cyfangderau bywyd. Darllen ni yn Chronicle, ynddo? Ail Chronicle pen y 15, adnod 2. Bydd yr arglwydd gyda chwi os byddwch chwi gyda gef. Os ceisiwch ef, fe cewch. Fe fydd Duw yn gysgod i chi. Yng nghanol holl ansicrwydd bywyd, a gofidiau bywyd, a siomedigaethau bywyd, a heriau bywyd, a pheryglon bywyd,
a bygythiadau bywyd, a dyn ni ddim yn mynd yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd yn ni o un dydd i'r nesaf. Ond mae Duw yn gysgod i bobl. Be sy'n gweithio ar y prom yn Aberystwyth am flynyddoedd maith. Nid rhenti dectures mas. Gweithio go iawn. Ond gyda fi ffenest fawr yn edrych mas dros y prom. A gweld yr holl bobl yn hymdden yn braf, rodio nôl ymlaen, y hufen ia ac yn y blaen. Ond o'n i hefyd yn gallu gweld yn y pellter, yn y de o'r llewyn, rhyw gwmwl bach yn dechrau codi. Ac o'n i'n meddwl, mwynhewch eich hun yn nawr, oherwydd ymhen rhyw 3/4 awr, bydd y cwmwl hwnnw wedi cyrraedd Aberystwyth. A byddwch chi'n heidio i'r shelter, oedd y gyferbyn y lle o'n i'n gweithio, byddwch chi'n heidio i'r cysgodfan mwyn cysgodi rhag y glaw. A wedi gweld ugeinio o weithiau, falle canodd o weithiau, ynddo? Pobl yn heidio i'r just i fod yn diogel rhag y glaw. Mae'r Cristion wrth nesau at Dduw, mae'n ddiogel ymreichiau i dad cariadus a galltuog. Nesau at Dduw sydd dda i mi, yr oedd wedi gwneud yr arglwydd Dduw yn gysgod i mi. Nid yn shadow, nid cysgod fel ni, ond yn noddfa, yn noddfa i mi. Ac yna i orffen, datgan. Nesau at Dduw sydd dda i mi, medd adnod 28, a diwedd yr adnod yn dweud, mwyn i mi fynegu dy ryfeddodau. Beth yw canlyniad bod yn nesau at Dduw? Beth yw'r canlyniad? Datgan gwaith Dduw, datgan gogoniant Dduw, datgan gras Dduw, datgan cariad Dduw, datgan iachawdwriaeth fawr Dduw yn Iesu Grist. Gai just codi'r cwestiwn, mae yna lawer iawn o dystiolaethu yng Nghymru y dyddiau hyn, a da iawn hynny, ynddo? Ond tybed weithiau ydyn ni rhoi gormod o bwyslais ar ddweud wrth bobl, heb ein bod ni yn hunain wedi nesau at Dduw. Fi'n dweud hynny oherwydd, i chi'n cofio yn yr Hen Testament, Moses wedi bod ar fynydd Sinai ym mhresenoldeb Dduw, mae'n dod lawr ac mae wynebau yn disgleirio. Mae wedi bod ym mhresenoldeb Dduw. A wir, mae'n disgleirio cymaint, dyw'r bobl ddim yn gallu edrych ar ei wyneb. Mae'n rhy lachar iddyn nhw edrych arno fe. Mewn ffordd ddim rhaid i Moses ddweud fawr o ddim. Roedd ei wynebau yn dweud y cyfan. Nesau at Dduw sydd dda i mi, mwyn i mi fynegu dy ryfeddodau. Wel te, sut mae agosau at Dduw? Sut mae nesau ato? Wel, yn gyntaf oll agos, trwy ffydd yn unig yn Iesu Grist yn unig. Allan y ddim nesau ohono ni yn hunain, eto Thomas William, gan sefyll o hir bell. Mae'n gwybod os ydy yn mentro yn rhy agos at Dduw, bydd cyfiawnder Dduw yn ormod iddo, yn ei lorio fe. Ond fe allwn ni fentro yng nghyfiawnder Iesu Grist. Felly dyna'r sail.
allan ni ddim nesau at Dduw, ond trwy ffydd yn unig, yng Nghrist yn unig. Yn wrth gwrs, mwyn nesau at Dduw, wel, mae rhaid i ni weddio a Dduw yn rhaid. Allan ni ddim nesau ato, heb fod na rhyw gyfathrebu rhyngom ni. Nawn ni byth nesau ato os ydy'n cadw'n hollol dawel. Ac mae sôn am weddio, mae hynny'n cynnwys troi ato yng nghanol ein bywyd bob dydd. I ni gweld rhywbeth rhyfeddol yn y greadigaeth. Ac yn ni'n mynegu hynny, mynegu ein gwerthfawrogiad yn diolch, yn ni'n mynegu hynny i Dduw. Yn ni'n profi rhyw fendith annisgwyl. Yn ni'n troi at Dduw ac yn diolch iddo. Yn ni'n cael ein wynebu yn sydyn iawn gan rhyw broblem annisgwyl a ddim yn gwybod beth i wneud. Yn ni'n troi ato am arweiniad y doethineb. Nesau at Dduw sydd dda i mi. Felly mae'n cynnwys gweddio, mae'n amlwg yn cynnwys darllen y Beibl, gair Dduw, ynddo? Achos trwy hynny mae Dduw yn agosau atom ni. Ac yn ni'n dod i wybod mwy am y Dduw rydyn ni'n dymuno nesau ato. Mae'n golygu gwneud ymdrech arbennig i fynychu'r addoli cyhoeddus. Adon 17 eto. Nes i mi fynd i gysegr Dduw. Do ddim yn deall dim. Hyd nes iddo fynd i'r man lle oedd pobl Dduw yn dod ynghyd i addoli. Wel, ie. Yn ni'n agosau at Dduw yng nghwmni i bobl. Ac mae hynny'n fraint fawr iawn. Ac yna, mae'n golygu bod ni'n byw mewn i fyddnod i Dduw. Allan ddim sôn am nesau at Dduw os ydyn ni'n benderfynol o fynd yn ffordd yn hunain a gwneud yn peth yn hunain. Os ydyn ni o ddifri yn dymuno nesau at Dduw, yn ni'n gorfod bod yn efydd iddo, wrth reswm, ynddo? Mae anufuddod yn torri'r berthynas, yn torri'r cysylltiad. Mae nesau at Dduw yn golygu byw mewn ufuddod iddo. Nesau at Dduw sydd dda i mi. Mae yn dda i mi. Mae yn llesol i mi. Mae'n gwneud byd o les i mi ym mhob ffordd. Rhaid i mi ofyn, ai dyna'ch proffes chi? Ai dyna'ch dymuniad chi? Yn ni ar dechrau wythnos newydd yn ein hanes. Ai eich nod chi yr wythnos newydd hon yw nesau at Dduw? Byddai'r proffes Asaf yn y salm yma yn wir amdano ni i gyd. Nid yn unig yr wythnos newydd hon, ond weddill ein bywyd. Fel bod ni'n gallu dweud ym mhob amgylchiad, ym mhob sefyllfa, yn hen neu yn ifanc, yn sal neu yn iach, neu beth bynnag. Beth bynnag sy'n digwydd, ym mha gyflwr bynnag y byddwf, nesau at Dduw sydd dda i mi. Fe ganon ni emyn 62 gyda, ni'n mynd i ganu emyn 61 nawr sydd dim bach mwy cyfarwydd. Yr un emyn ydy, wrth gwrs, dim ond i chi feddwl, yr un awdur, yr un thema, ond ni'n fwy cyfarwydd ag emyn 61 falle. Mae Duw yn llond pob lle, dyna pam ni'n gallu nesau ato ble bynnag i ni. Mae'n llond pob lle. Mae'n bresennol ym mhob man. Does dim rhaid trio, fel gyda'r meddyg, trio
Wsyd na gilydd cael appointment ac yn y blaen ac yn gorfod ffonio am 8 o gloch a you were 32nd in the queue ac yn y blaen ac yn y blaen. Mae'n bresennol ym mhob man, ynddo? I ni'n gallu troi at o, nesau at o, ble bynnag i ni, beth bynnag yw yn hamgylchiadau ni. Y nesaf yw y fe o bawb at enaid gwan. Hynny yw, chi a fi, ynddo? O dlaw o hyd i wrando cri. A'n hymateb ni, nesau at ddiw sydd dda i mi. Ydym ni godi a chanu gyda'n gilydd. Emyn rhyw 61 yn y llyfr. Diolch dy fod ti yn llond pob lle. Diolch dy fod ti yn bresennol ym mhob man. Diolch mai ti yw'r nesaf o bawb at enaid gwan. Diolch dy fod ti wrth law o hyd i wrando yn cri. Nesau at ddiw sydd dda i mi. Diolch. Amen.